və naşə, Çəmək həlqi yola şair və Zülfüqar Əhmədzadə Qəribəti kəşə Rufi xoto lirik poema Vajitun hıtəbiş və külü tort dəbiş Nız nimi qınum çiçbi tıbamı qısmatını biş Tının gindi hunyədə Conum ıştı conada Dılım nome bıçınım Tını kuli bınada Im honi a honi ni Kinon açı kanoni Işta dili sıxani Vote ıştı hınani Tı çiçi kutarsı daş Gidi gidi larzı daş Kuli jiton gibakul Işta dili hardı daş Dılım ıştı dılisa, qarda başdı dılisa, ızangunam ba cangin, ıştı dimi xolisa. Tıbı dınyo bovani, xosaddüsü hovani, bane süte pəlüştü, ba gilavuan tovani. Vottan tükü kılaşı, rujunu ba kulaşı, Boçi dama bedeniş, ıştı numan toluşu. Tını ba boğ kaştanin, ba maclisun haştanin, ıştı bəxti sö çoxu, hala hıta, eştani. Okur yaş ba bandıku, das oşandaş bu buku. Avbatı diyakani, başta tonun habıku. Buku hani bu beşa, harşı jeda ba haşa, tını ba yod vardani, ijan şedaş ba vişa, vanaşa, ay vanaşa. Joğgılı dar dadam, imi zında har odam, hakas batı diyakarda, az botunu mardıdam. Dünya gönye bayandı, Kırtak qandan çayandı, sülük kardanin həni, pəvəndiyonan dayandı. Bılbıl beko mandani, əv kefiku handani, batı mahnı peqandan, ıştı dardi zındanin. Dasta dasta vanaşun, şedən ijən banışun, Avki be vajitonu, mardı be nom be nashon. Ma votanan mardışı, av nimada mandışı, seruş, seşav, nahatı, dönyo bayış kırdıcı. Jimon joğu da vardı, çokiş kardı, rubardı, dar tovu me badayo, Çaşı asış, rukardı. Av ımrıjon vindabı, Çoku babı, zındabı, Açı qabinlı kanda, Çey çoluşun kandabı. Vottan qılı qabısı, Sey sığışni qabisa, Zülfüqarı av vottan, Süt də açı qabısa, Süt də qalam doğ bədə, Im qab açı qab bən, Bəni bə mua ağılın, Qabən yetim əbi bən. Oma kəsni, şəkəsni, Açı dəli, səkəsni, Qabən bəni qofəyə, Bayu layla jakasni Ruf ba vange Conum hey Kuncu mandiş inem hey Az buşmanu haluk bim Huvam dodum nanem hey
sinə sığış kumışını. Hani bama ümişini harcu açım nomhası, qabi kuti nomışını. Ey damaş veyhandı, ey damaş veyhandı, beşeşe handı handı. Ana başta saşuncu, bəyüz hey sığınamandı. Sibirada qabısı, juğusı xan qapısı, hınanımın ni boşamın, ama bacı qabisi, xövə çəmən nəhəngun, babacı karda cangun, xeynə beşli basapu, çamahı tapalangun, mandayı çaşbaru, dılış pide peparu, asunuş zikkac edə, məsidəni usturu, məsidəni alankun, ımmasalli aakun, lihbeş edə bapensə, davuləb edə bapmoğun, tuluş bavdan hıtabı, hıtı hıtı xatubi, hama imi zındabin, afşeri xıdubi, afşeri xıdubi, haqı vuta sadubi, rangreçine vanaşun, bəyü huva dodubi. Vuta çımı zıvuni, erjun qatı, hınani, iruj uvayz bağandı, Şıma qata savuni, qavu babi, şiv bajı, ruj u babi, şav başı, xıdu amunati av mardani, av bajı, av mardani, av bajı. Haşi beşta maştasa, av garde da baştasa, haşi beşta maştasa, Av qardı da başdısa, ışdı qəbi sinəsə, o qardı da ışdasa. Əm sırrıtı hayda, zındam əvı vəpidə, nünəkili ofşuman, ışdı səy küpəmədə. Şoy voy qarda vanaşun, bir kumut da havaşun, Neçun beştan bızüze, dışta şakbada quşun. Cürübəman nezbedan, çama ağlı dızidan. Kali çama sıpunan, bane bavun züzedan. Canışındı düş edan, çı ofşumi züs edan. Tını aşış haştanin, Ayanıştı züzedən. Tını aşış haştanin, Ayanıştı züzedən. Abandon çama bandin, Abandon çama bandin, Dili soğut bama bandin, Pevlu bimun bakavşan, Abandon Hoki mandin. Dılım süta ve vaşa, Dılım süta ve vaşa, Haruj açı palyoşa, İdaruji bomamaz, Tını bajem bakaşa, Vanaşa, ay vanaşa, Vanaşa, ay vanaşa.